Lasi neli pini ladak labangso along klam along neli kevang nangkok alam abang lapu helo, je Longpho a-state along election dolo, assembly election, Chhattisgarh, Rajasthan, Madhya Pradesh, Telangana lapen Mizoram. Lasi la Longpho angbong pen Congress atum kehai Telangana along elongvet. Lasi monit atum mathalo je Congress atum ajakong avedetlo. Lasonsi kamatha atum dokok tahai. Lasi nelitum Telangana along akimi si nelitum hadak a-state, hoso Telangana state along nelitum akimi si kehai damlo. Lapen mesen pensi haiponlo. An la elongvet le haithu aphi sita nelitum ladak West Karbi Anglong along mate jasemet three nang Diphu parliamentary constituency along MP anghoi along abang nelitum thangnat kanahok ave. Lapen jasemet nelitum West Karbi Anglong along pen sitame la elong kehai chot thu aphi sita nelitum jakong kebup pu ave, nelitum abangke ning ke-oi ta ave. Athe nelitum voters percentage pen helanglo pulote nelitum la Longpho along sita vote kelong abang nelitum a-percentage mesen, a-performance mesen. Lapen nelitum la West Karbi Anglong along non hetjong hini LA a-segment dolo, laso angbong pen Amri LA ST parliamentary, ST LAC constituency lapen ke Rongkhang LAC constituency. La hini along pusitame nelitum kadokave total voters, mate total polling station 312 do, la 312 along sitame nelitum booth committee keseng nelitum ingtangkring pen pachun-etlo, la mondole mondole Congress so Joro Yatra program alongsi nelitum laso along 312 laso booth along sitame nelitum seng dam-etlo, lapen laso mondole mondole Congress laso kedam ahut nelitum district committee pen kedam ahut puthot aphi sitame nelitum BJP lapen ke BJP jasemet BJP aphan ning kedokde atum APHLC lapen BJP atum nelitum along laso mondole mondole jatra along nelitum aphan, nelitum along jakong nangpidunlo, nangchepa-okdunlo, lasonsi nelitum thekpon longlo, lapen nelitum ingtangkring pensi non laso election remdet pusitame nelitum abangke Congress atum abangke nelitum lasonsi mathaponlo, lapen upcoming local issue nelitum do, jasemet ke hini a-issue pensi nelitum abangke dak parjaponpo, isi abangke common agenda, price rise, petrol, diesel, LPG gas, laheihui anam kapiso lake Karbi Anglong arat anchot kalilo, atok ano all India along pusitame laso atok ano along sitame laso kepho diesel, petrol, gas cylinder along pusitame 500 adim pen 1200 ta atam laheihui sitame non soponbomlo, lasi ladak rat atum chinilo, lapen jasemet corruption aputhak, lasi BJP a-government kedo ahut laso corruption, lasi corruption abangke thepiklo, lasi rat atum chinilo, non abangke BJP government abangke cheplangplelo. Lasi lahai corruption abangphu, mate corruption rat atum apoisa, rat atum atangka, lahai BJP atum Team Karbi Anglong atum cho-etlo, labangke theklorlo. Lasi rongso rongbor along pusitame kopine meri hing tovar pen chenglok ason ason development pusitame ing-arpirlo. Lasi alternative a-party pulote BJP alar abangke, akaprek abangke Congress anchotlo. Lasi Congress aphansi non ning chethelo rat atum, lapen nelitum la mondole mondole Congress Joro Jatra laso kedam ahutsi nelitum chethekponlo, longlo, nelitum ning ingsamlo, lasi nelitum alongsi nangchepa-okdunbomlo, lapen ako isi a-local issue abangke Article 244A. Lasi labangso Article 244A ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum alak ajak dingklui pen sitame ilitum ning kehang asonlo. Lasi laso abang nelitum local issue abangke Article 244A abang la non Lok Sabha election ahut jongsi haidetlo pulote, Rahul Gandhi akehai pen sitame commitment dolo, chu MLA election ahut ta last tame chechaklo je netum a-government vanglo pulotangte, Article 244A abangke implement ponpo. Athe abangke nephi Indira Gandhi laso ahutsi, laso hala Meghalaya laso state ka-create ahut jitu lamchak kebi mate kebi tekang laso abangke fulfill po, implement po pu laso lamchak dolo. Lasi nelitum labangso abang sitame election manifesto along mate vision document along sitame kebi ponji aphan nelitum ahin pen sitame choningri ponpo. Lapen nelitum akhalo je Article 244A abangke implement nangji Congress a-government vanglote, labang nelitum akhalo. Lapen ke jasemet Horen Sing Bey MP pu ason pen ka-failure lake rat atum thekpronglo. Lapen MP akehai Horen Sing Bey alangli nahok sitame la ningkan phli sose sitame nahok sita pen kadokave sitame theklong lorlo je failure lo, lasi alangli MP kecho ke. Lasi laso alokot abangke Karbi Anglong Autonomous Council latum sitame, Team Karbi Anglong atum sitame a-failure abangke theklong pronglo. Lasi nelitum laheihui local issue aputhak nelitum ponpo, lapen nelitum laso a-local issue along abang rat atum nelitum aphan ning nangchethelo, pen ning nangchethe pen kehai nelitum dak laso dak local jitu laso MP a-seat abangke jitu Diphu Parliamentary Constituency laso a-seat abangke Congress abangsi haiponpo pusi nelitum ningthelo. Lasi non ako isi alam puthunang, Congress nelitum, Congress sita olden a-type le nelitum non Congress dak West Karbi Anglong along kachari pon pu kali, olden type. Mane ha aphrang phrang ason a-Congress ason a-type le nelitum ke mane kachari pon pu kali, mate kasolai pon pu kali. Halaso ahut abangke dorwaja hini do, isi abangke nangkelut lata free lo, lapen kedam ta dak pen Congress along pen kedam ta free. Laso dorwaja hini do. Non ta do kedo thoi phi sitame laso dorja abangke nangkelut abangke non sung-o. Athe abangke nelitum gate, iron gate si bitanglo nangkelut along. Athe iron gate nelitum bi pen nelitum hadak ke check out akuri abangphu dolo. Athe abang lahelo je dak nelitum along corrupted abangphu nanglut longle. Nelitum along komane sur dokai jo lason along abangke Congress a-leadership along nangmandun longle. Lasi nangpemandun longle aphansi nelitum abangke nonke iron gate si bitanglo lapen lang pameji. Lasi nangkelut abang ta sung-oji, kedam pu abangke lake ning hang alamlo, damji pure damlonglo. Seta nangkelut abangke lake sung-oji. Athe sur dokai puloke lahai atum abang nanglut longledet nangji aphansi. Athe pi apot ma nanglut longledet nangji abangke lahelo je Karbi Anglong arat aphan mesen pen kechari ponji aphan, kelang pon thekji aphan pulotangte dak jongsi corrupted person atum jongsi nang-entry rong pulotangte labangke Congress a-ok apran si henodakpo. Lasi nelitum lasi strongly decision enlo, West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen sitame strongly decision enlo, lapen Sir Bhupen Bora kehai sitame APCC a-president sitame nelitum booth sonmilon ahut vang pen ladak ne clear cut nangputekanglo je corrupted person pen chenglok la chor dokai atum aphan abangke nelitum abangke accept ponpe. Lasi nelitum laso a-system abang nelitum abang non akimi a-system abangke kuri ponlo lalo. Lapen nelitum theklonglo je news pusitame langdun pen chu kedamtang jitu bang 300 sose forest klem saikhi atum abangphu bangphi atum aphan jitu show cause notice ron krai aphi akehai je la show cause notice kipi abangke lake koson ma pujo mane ladak ako ri mane permanent laso kipi appointment kipi thuji aphanlo pusi kipu. Lasi nelitum ketin abang lapuson abang kali je ladak abangke lahelo alanglitum jitu BJP agenda do, alanglitum pulo je lakh isi sose chiklo jon pen itum appointment piponji, lasi kipi athai avedetlo, create athai avedetlo, lasi la jitu kedotang atum aphan than pon pensi ako pa-entry ponji latum aphan pen non sitame joijoi pen appointment piponbom. Seta la jitu la saikhi la jitu forest along klem ponvoi abangphu atum sitame chechini un-e. Lasi labangke rat aphan kapamanghu lapen rat aphan kachobei akam alamsi keklemlo, labangke ahoklo. Lasi lason pen abang ke chokche. Lapen ako isi abang lahelo je school along, primary school, all Assam pen lakh ni bak suset jibon kethan, jitu apus adim kethan. Lapen dak Karbi Anglong along pusitame 20,000 suset jibon kethan lason dolo. Lasi labang ke neli pudai abang lahelo, amalgamation punon, jat punon, labang ke ahormu abang ke ilitum si avedetpo, ilitum adim kisuman abang ke. Athe abang ke avedet pulote ene ta ilitum osomar atum abang ke kacharlidun adim kadore, kacharli adim kasiksak. Si non abang ke ladak school, LP school thanpipet pen along aprek damthujui pulote kosonsi along aprek le dun unlang. Lasi laso system abang ta chokche. Lasi neli kamatha abang lahelo, laso abang klemkledet amat puthot la kedotang atum sitame pado nangpo, lapen a system abang si strictly ilitum abang kosonsi ilitum asomar atum, ilitum Karbi Anglong arat asomar atum halaso primary school along kaike ateng pen kethan longji, bere kacharlidun longji, laso system abang si patait thu nangji. Kali pulote non ason ave vanglo, di lake chokchelo lake.